Moin, moin, mien Leevsten. Kennt ji düt Problem? Asbald een eenfach 'ne schöne Naricht op Plattdüütsch schrieven möcht, denkt dat Telefon de hele Tiet: Nee, dat muttst du aver so schrieven, dat mutt doch Hoochdüütsch warrn. Un dat is so anstrengend, denn Platt to schrieven. Ja, kennst du bestimmt, ne? Un hier heff ik de Lösung. Denn us Telefon kann ok Plattdüütsch schrieven. Okay, wo geiht dat nu? Bi miene Tastatur, dat verkloor ik glieks noch, geiht dat ünnen op de Weltkugel, dat ik dor eenfach de Spraak Plattdüütsch ingeven kann. Un kiekt mal, wo eenfach denn Plattdüütsch schrieven is. He hölpt di sogor noch, richtig Plattdüütsch to schrieven, wiel dat ja ok gor nich so eenfach is. So, um dorhen to kamen mit miene Tastatur nu, dat is ene Gmail-Tastatur, gah ik eenfach op de Weltkugel, Spracheinstellung, Tastatur hinzufügen un söök denn de Spraak Plattdüütsch. Also Plattdeutsch. Hier warrt dat al anbaden, denn wähl ik dat ut un drück nur noch op Fardig. Un schon heff ik dor Plattdüütsch. Hest du düsse Tastatur nich, geihst du eenfach un söchst de SwiftKey-Tastatur. De kannst du installeren un geihst denn över Instellungen, Tastatur, aktuelle Tastatur. Hier sühst du to'n Bispeel, bi mi is dat de Gboard-Tastatur. Du kannst dat nu utwählen un dor ingeven Gboard oder de SwiftKey, de du grade installeert hest. Dor klickst du rup un denn kummt hier Tastaturen verwalten. Un dor musst du denn nur noch eenmal op 1 drücken. Bi Apple kann dat en beten anners ween, aver asbald du Plattdüütsch in de Tastatur hest, kann dat losgahn.